Tiga. Kami duyen. Duyen jo, duyen jo. Duyen jo, eh. Duyen jo. Pasukan banyak bana nyo jo, tapi nyo lah makan anu, alah makan ah. Ah, sambalado lah kosong. Tapi we mintak duyen. Jo Pak Wali ke tu ah, jo nyonya. Tunangan lamang lo do le. Tibo sinan pasukan manyerbu ha, banyak ah. Pasukan PKK Sadang Goro. Awak dek pakaran lagi. Dek gara-gara duyen-duyen tu nah. Belakang rumah ado buah duyen. Bos sudah je dagang duyen mudo tu. Kami duyen. Duyen jo. Duyen jo, eh. Duyen jo. Jo, wak duyen pakai lamang. Durian yang paling enak.